Lawu ga ginwang a online mungga hta e kalang bai hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum shakawn ai re. Ndai program byin tai lu hkra, lam amyu myu hku nna karum ya ai, matsun ya ai, mugawn manang ni, nu wa myi su ni yawng hpe mung chyeju dum nngai law. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga jawm hkam la na matu lata da ai Chyum laika npawt gaw, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 6 daw kaji 33 hpe mahta nna jawm myit yu ga, n-gun jawm la ga ngu ai re. Chyum daw hpe shawng nnan hti na re. Nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Dai ni ndai Chyum ga hpe e anhte yu yu ai shaloi, shi a mungdan hte shi a dinghpring lam hpe shawng tam nga mu, nga nna tsun da ai re. Ndai gaw Madu Yesu nan tsun da ai mungga re. Shi a mungdan hpe shawng tam mu, ngu nna shawng nnan kaw tsun da ai. Yesu gaw sumsing garai kasha re ai lam, sumsing mungdan kaw na du yu wa ai Karai Kasang re ai lam, anhte yawng chye nga ga ai re. Madu Yesu gaw mungkan mungdan hte e sumsing mungdan lahkawng hpe shachyaw ya ai Karai re. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 10 kaw e, sumsing mungdan hta myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa u ga, nga nna tsun da ai lam hpe mung mu lu ga ai re. Ndai Chyum laika hpe yu yang, Madu Yesu gaw sumsing mungdan hte mungkan ga na mungdan lahkawng hpe e anhte a matu shachyaw ya let, anhte hpe mungdan lahkawng hpe e matut ya nga ai Karai re, ngu ai lam hpe mu lu ai re. Dai majaw, Madu Yesu hpe lu la jang, mungdan lahkawng hpe kalang ta lu la ai re, ngu ai lachyum pru ai re. Yesu hpe kamsham jang, mungdan lahkawng hpe madu ai wa re, ngu ai lam hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, shi a dinghpring lam hpe shawng tam mu, ngu nna mung tsun da ai. Madu Yesu a tara hpe shawng tam mu, ngu ai re. Yesu a tara ngu ai hpe yu ai shaloi, Madu Yesu sharin ya ai mungga ni law law nga ai. Dai mungga hpe mung Madu Yesu a sharin ya ai mungga re, rai na, sak hkrung lam kaw na sharin la lu ai mungga ni law law nga ai re. Ndai tara lahkawng gaw Madu Yesu a dinghpring lam ni re, ngu nna anhte mu lu ga ai re. Dai majaw, Yesu a mungdan hte dinghpring lam hpe shawng tam mu, ngu nna matsun ai lam re. Ning shawng tawn nna, Madu Yesu a mungdan hte e, Madu Yesu a dinghpring lam hpe ning shawng tawn ai ni hpe, mungkan chyeju hta sumsing chyeju kahtap nna jaw ya na pahkam hkam da ai lam hpe mung anhte mu lu ga ai re. Rai timung, Satan gaw Yesu hpe ning shawng tawn ai hpe n ra dit ai re. Masing kaba jahkrat da ai hpe mu lu ai re. Satan gaw Yesu hpe ning shawng tawn ai hpe kachyi mi mung n ra ai majaw, shi maw lanyet amyu myu hte e, Yesu hpe ning shawng n tawn lu na matu, masing masa jahkrat ai lam hpe mu lu ai re. Ndai mungkan gaw grai pyaw ai, ndai mungkan gaw grai tsawm ai, dai majaw grai pyaw ai, grai tsawm ai mungkan de e, anhte mungkan kaw e nga hkrup ai ni gaw, anhte hpe e, lam amyu myu hku na myit dit hpa re ai lam shi amyu myu woi shanut mat wa nga ai gaw Satan a ladat re. Hpan da hkrum ai mungkan hpe tsawm htap lam, manu hpu ai lam, grai pyaw ai lam ni, tsun shakut nna hpan da ai Karai Kasang lam n tsun ai gaw, Satan a matsing kaba re, ngu ai lam hpe mu lu ai re. Hpa majaw i nga yang, ndai mungkan gaw grai pyaw ai, grai kaja ai lam tsun nga ai. Rai timung, ndai mungkan hpe hpan da ai Karai Kasang hpe gaw n tsun ai lam gaw, Satan a ladat, Satan a matsing re, ngu ai lam hpe mung mu lu ai re. Bai nna, masha gaw manu dan dit ai lam re, masha gaw chye chyang ai wa re, masha gaw tsawm htap ai ni re, masha gaw tsawra mai ai ni re, nga nna, masha gaw tsawra ai majaw shada kanawn mazum ai lam hta e, grai hkrak ai hku nna kanawn mazum ra ai lam ni, mungdan shada kanawn mazum ai lam hta mung, grai pyaw grai ngawn ai hku kanawn mazum ai ra ai lam ni, masha grai ahkyak ai lam gaw, Satan gaw tsun shakut nga ai re. Masha hpe hpan da ai Karai tsawra lam hpe n tsun ai sha, masha manu dan ai, masha ahkyak ai lam hkrai tsun ai mung, Satan a matsing kaba re, ngu ai lam hpe dai ni anhte chye ra nga ga ai. Na Satan gaw masha a tara rap ra lam chyu tsun shakut ai, masha a ahkaw ahkang lam chyu tsun shakut ai, masha marai langai na machye machyang hta mahta nna, hpaji lam hta mahta nna, idea ni she ahkyak ai lam, masha a machye machyang hte e langai ngai hpe e ka-up ai lam ni shakut nga ai gaw, Satan a matsing matsa re. Karai Kasang a mungga tara hpe shingdu tawn ai, magap kau ai, malap kau ai, n malap timung malap masu su nna magap da ai, Karai Kasang a ahkaw ahkang hpe gaw n tsun n sawn ai, masha a ahkaw ahkang hpe hkrai tsun shakut ai, dai lam ni gaw Satan a matsing kaba re, ngu ai lam hpe anhte dai ni ndai Chyum laika hpe myit yu ai shaloi, myit lawm ra ai lam ni re, ngu nna mu chye lu ai re. Yesu gaw tsun ai, shi a mungdan hte shi a dinghpring lam hpe shawng tam mu, nga, shing rai yang gaw, mungkan chyeju hta sumsing chyeju kahtap ya na, nga nna pahkam hkam da ai re. Mungkan hpaji pyaw hpa, lu su ai lam ni, tsawm htap ai lam hta hpan da ai Karai hpe ning shawng tawn mu, ngu ai mungga hpe tsun jaw da ai re. Dai majaw, masha hta, masha hpe hpan da ai Karai re ai lam, Karai hpe ning shawng tawn ra ai lam, Madu Yesu a mungga hta e anhte hpe matsun da ai re. Masha tara, Karai tara, Karai Kasang a mungga tara, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai lam ni nga nga ai re. Rai timung, ndai Satan gaw matsun maroi tara ni hpe ning shawng tawn na lam hkang da ai hpe Satan gaw chye nna, ndai hpe e, masha a tara hpe e, chye timung n chye masu ai, nga timung n nga masu nna magap shakut ai gaw, masha a tara hpe sha madung tawn, Karai Kasang a mungga hpe gaw madung n tawn ai sha, magap shakut nga ai gaw, Satan a matsing kaba re, ngu ai lam hpe mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe e n-gun la ga, ngu yang, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring lam hpe ning shawng tawn ai tai nga ga, tai ra ai, ngu ai lam hpe mu lu ai re. Mungkan ga na chyeju hta sumsing chyeju mung kahtap jaw na, ngu nna, Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw anhte hpe ga sadi jaw da ai re. Dai chyeju ga sadi hpe hkam la lu ai KBC lawu ga ginwang nu wa hpung masha ni tai sa wa u ga, ngu nna ga saw let hpungdim dat nngai law. Grai chyeju kaba sai.